Bonjour, moi c'est Jean-Régis. Je suis directeur d'une boîte d'enregistrement, donc j'enregistre toute la journée. Tout le monde a dit comme ça que je suis en retard. Wi, bonzour. Mo an avans azordi. Wi, me ou kone, rezon pou lakel mo ti an retar toulezour, se ki kouma mo pa ti gagn letan kouma fer bann zafer kouma, toultan mo ti pran letan pou begne, pran letan pou pegn latet, tousala, be la mo finn koumsa mem. Wi, wi, la nou kapav koumans boner nou sesion. Wi, sorry, mo benn touzour. Wi, ki ou ti pe dir? Wi, ay, Bondie, mo pa gagn letan tas lakrem. Wi, wi, vremem. Ou kone mwa, toultan mo ti an retar, mwa, dan tou mo bann zafer, mo ti an retar. Me lerla bann la dir mwa, me to bizin travay lor to retar la, mo dir, me mo kone kouma pou fer sa. Lerla mo rod bann zafer pou fer, get mo latet, tousala. Mo pa pegne. Mo vinn direk, mo vinn pare dan travay. Ou konpran? Enn mari problem sa, kouma dir, ou ena boukou zafer pou fer. Se mwa mo resi rant dan ler, get la. Inn dir mwa vini 8 er, mo resi arive, hein. Ou trouve? Wey, ki ve dir? To korek? Ey, sorry, mo gagn ti retar. Me arive ha. To konpran, to konpran twa, mari to pa. Enn ta dimoun oubli telefonn mwa. Alo? Wey. Non, me dir, atann la. Wey, ale, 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 korek. Wey. Pardon, hein? Kot nou ti ete la? An retar, wey. Me pa enn bel problem, sa. Me si to kone ka. Allô, oui. Oui, ma chérie, j'arrive là, j'arrive. Donne-moi 5 minutes avec toi et tu vas voir, tu auras une belle surprise là. Ok, allez. Ouais. Mari problem. Être en retard, c'est un art. Mais boukou dimoun gro poumon. Vous savez, moi, je suis un incompris, un grand incompris. Comme Rembrandt, comment s'appelle ce boug qui écrit là, là ? Molière, Shakespeare, tout ça. Ils sont des incompris de leur génération. Ainsi suis-je. Parski mwa, mo an retar, parski se mo investi mwa dan sa. Depi mo nesans, mo koumsa, mo ne avek 20 zour retar. Me moi, je vis, j'incarne, je suis le retard. Bonzour. Oh, bonswar. Fer lontan mo nepli viv dan letan dimoun. Mo viv selon letan mo Kreater, Papa liniver. Alo? Wi. Pardon. Wi. Non, mo kone mo an retar, mo pe... C'est toi qui es en retard. Tu sais, moi, je connais ton contrat. Ton contrat, il dit comme ça, tu dois arriver à 10 heures, grand maximum. Mais quand tu arrives 13 heures, c'est pas mon problème. Moi, je suis, je rappelle, le directeur, j'arrive après toi. Donc quand tu arrives 13 heures, j'arrive 14 heures. Tu discutes là ? Tu veux warning ? D'accord. Ah, là, je viens d'arriver. Il est 20 heures. Je suis à l'heure pour demain. À côté du mot retard, il y a ma photo dans le dictionnaire. Pourquoi ? Parce que je suis une star. Alor, tou sa bann gro poumon ki pe koz lor mwa, misie patron, hein, bann dimoun ki dir mo dwa kas, tou sa, parski mo an retar pou peye. Mais non, vous devez m'attendre. C'est vous qui êtes en avance. Ce n'est pas mon problème si vous avez une vie minable. Moi, je prends mon temps, je profite de ma vie, je relaxe. Le retard, c'est important. C'est un art. Donc, si vous n'arrivez pas à maîtriser le retard, votre problème. Moi, je suis un artiste. Mo pou dir, wi, pran inpe letan, an fet, e to bizin met makiyaz, tousala, li pran letan. Me koumsa, fer sa, kouma to konpran, me mo an avans zordi. Toultan mo ti an retar. Wi, li bon. Donk, mo reste pou mete. Bizin met dirouz, li inportan, kouma dir, ou travay dan enn soz corporate. Ou ena enn mo talon, tou. Ale, mo met mo dirouz. Bizin degaze, sinon mo pou an retar. Wi, la, li bon, la, ki ou pe dir, wi. Me pou koumans reynion la, la, wi, wi. La, la, li bon. Wi, ou pa met sa, non. Degaze, wi, pou koumanse la. Wi, non, mo an avans, non? Mo pa an retar zordi. Wi, toultan mo ti an retar avan. Mo resi gagn enn solision. La, mo pare. Bon, nou koumanse. Mo pe gagn kout telefonn, mwa. Ayo, patron la. Allô, bonjour. Oui, monsieur, bonjour. Ça va bien ? Non, je suis dans le coin, là, je suis dans le coin, près du rond-point, là. Oui, je fais très vite, là, vous inquiétez pas. Tout est en ordre, rien n'est en retard. Ah, d'accord, d'accord. Ok, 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 je fais au plus vite, là, 5 minutes, je suis au bureau. Allez, au revoir. Eh, mo pe met an retar la. Non, koz parol. Pardon. Wi, mo pou peye. Mo pa kone kouma, mo perdi travay. Ah. Ki mo ti pe dir? Wi. Non, me mo an retar dan peyman. Zot pe vinn sezi mo lakaz. Zot pe vinn sezi mo televizion. Zot pe vinn sezi tou kot mwa. Mo'nn rat mo dat pou al lakour pou mo divors. Donk, zot pe vinn sezi mo zanfan, mo nepli ena zanfan. Me tou zafer ariv pou enn rezon lor later. Hein, papa liniver? Hein, papa? Hein, papa? Hey, mo dir twa enn zafer, nou lor YouTube, Pop TV lor YouTube. Seki zot bizin fer aster, al lor youtube.com/poptvmoris. Klik subscribe, klik ti laklos, koumsa zot pa rat nanye. Ki zot dir? Ay fer li. Mo pe atann zot, fer li.